Saltarse las vacunas y las visitas al veterinario hace que su perro sea vulnerable a enfermedades graves como el parvovirus, el moquillo y la rabia. Descuidar los cuidados preventivos también puede convertir problemas de salud menores en problemas complejos y costosos. Proteja a su perro con vacunas actualizadas, revisiones veterinarias anuales y prevención de parásitos. Estas medidas garantizan su salud y felicidad a largo plazo, al tiempo que detectan los problemas a tiempo. Sus cuidados marcan la diferencia.